When a Jamaican calls you on the phone to beg something. Marva, a long time mi nuh see yuh. Mi seh mi haffi gi yuh everything inna one. Merry Christmas, Happy Birthday, Happy Easter, Happy Valentine, Happy New Year, Happy End a Month. But yuh good though. Yuh hear how di ice a melt and freeze up back inna Antarctica? Look here, mi nuh really like ask people fi nothing, yuh know. So how is Jomo? Makeda still inna high school or she going university now? Oh, dem graduate! Wow, that's something, eh? Mi seh, girl, I'm so sick. Mi deh pon di last. Hungry a kill mi left, right and center. Mi cyaan find school fee. A Water Commission out fi lock off mi light. When a man come to beg, and if ye have it, ye should give it and don't turn it or be biased, 'cause if it was the rich man, wouldn't you give him a seat also? To live by the scripture, yuh nuh haffi seh yes, because if a one thing mi know, if yuh have it, yuh will give it. But in the name of Jesus, I nah cry. I must mek it through, Marva. Because whatever obeah dem a work pon mi. Whatever obeah dem a work. All right. Eh? No, mi seh if yuh want mi send yuh something, mi coulda find $1 and $2. No, man, yuh nuh haffi. Well, yeah, mi have di number and di information weh yuh coulda send it to mi. Yeah, man. And look here, yuh see di money weh yuh did lend mi last time? Mi nuh forget yuh, yuh know. God bless yuh, girl. Good woman nuh clean, we nuh righteous so. Jah hold mi close to him body like so. Here's a turmoil, it have mi like so. But Yahusha stick to mi side like so. Now mi have a story and mi tell it like so. And if mi nuh mind sha, mi do that. Now mi have a story and mi tell it like so. And if mi nuh mind sha, mi do that. Now mi have a story and mi tell it like so. And if mi nuh mind sha, mi do that. Now mi have a story and mi tell it like so. And if mi nuh mind sha, mi do that. I had to search to find the truth within my soul. I had to pacify the fiery burning coal. How Jamaicans gossip but pretend not to gossip. And yuh know seh mi nuh too like people business, yuh know, but yuh never hear it from mi still. Yuh know seh mi never know. First mi a hear this. Mi nuh know if yuh did hear bout this already, but mi just a go crack it to yuh because mi know it won't go no further. And yuh know seh mi nuh really sure what time him did go over there, yuh know, but I think it was 9:15 p.m. Mi gone a my bed. Mi wash my hands of the situation though. Mi can tell yuh what happen still, but mi wash mi hands of the situation. A likkle birdie tell mi seh, yuh see? Well, I heard through the grapevine that cockroach nuh business inna fowl fight, mi dear. 'Cause mi nuh really inna di carry go bring come, yuh know. Yuh never hear it from mi still, yuh hear? Mi nuh have nothing fi seh. No man, mi nah seh nothing, man. Mek mi pinch yuh and tell yuh something. Anything that yuh tell mi, it stay with mi. A nuh fast mi a fast still. Mi have something fi tell yuh, but nuh tell nobody, yuh know. A lie. Mi nuh business anyhow. Don't involve mi. Mi a Christian and di Bible seh that yuh must not gossip. Mi a go a church tomorrow. Him a go deh deh. Look here, mek mi ask yuh something. Dorothy alright? Yuh nuh haffi tell mi di details still. Mi just waan find out if she alright. Yeah man, she alright, man. What it do her? A nuh mi seh so. A Mass Joe seh so. Between mi and yuh, yuh see, Donovan a go weh next week. One thing with mi, now, mi a go talk di truth as it is. 'Cause mi is a truthful person. I realize that some rat running all over the stove. Hallelujah. So therefore, I buy some rat poison. So I throw it all over round the stove at the ground. So one morning now, I wake up, so I said, "Okay, I'm going to make some porridge for breakfast." While I was making the porridge, go in the hall and sit down. When I returned back to the stove, I saw the rat poison in the porridge. And I was like, "Really? Mi nah dash weh mi porridge, yuh know." Bredrin, and I go up nearer to the stove like this. And I start call God. And seh mi nah dash weh the porridge. So mi a go drink mi porridge this morning. And bredrin, the porridge boil, and I sweeten my porridge, and I drink my porridge. 2 day after, I remember that the poison was in the porridge. So I tell the lady, seh, "Yuh know seh poison inna porridge, but mi pray over the porridge." Him seh, "But yuh kill mi off." Mi seh, "Yuh nuh dead. Yuh nuh dead, for if yuh dead, yuh woulda dead from the same morning yuh drink the porridge." Praise the Lord. So, bredrin, we have to trust in God and believe that there's a God. Without a God, we are nothing. If medicine side effects in commercials were done by a Jamaican. Are you having trouble sleeping? Unable to focus? Difficulty waking up in the morning? Yuh nuh memba weh yuh go inna di fridge fah? Use the wrong toothbrush and the wrong toothpaste. You may be suffering from confusoleioma. But nuh worry yuhself. Ask your doctor about Stressitin. Stressitin helps you manage stress and confusion. That's you can get back to your regular activities, such as taking picture side a flowers, drinking water straight from the hose, sit down under tree and hold a reason, call to your neighbor. Stressitin can help you. Side effects include sudden death, poison, body come down, liver failure, heart failure, sugar, gas pain, pink eye, red eye, upset stomach, trigger foot, ticks, chink, worm, ringworm, consumption, tizik, draft, bile, running belly, bang up, heart ronkiss, goiter, bad mind, envy, shortness of breath. Stressitin is available at your local pharmacy or drugstore. Talk to your doctor and get yours today. And if it don't work, a probably just likkle gas yuh have, mi love. Just drink a cup a tea. Yep, a yuh, madam. Fi di dry and rinse. Rowdy enough. Cah weh mi gi yuh, wi have a. Yuh know seh mi nuh memba if mi did plug out di iron. Di hell if yuh house go bun down? Yuh memba weh wi have? Inna mi mind. Wi have two bag a flour. Yuh think marriage easy, bwoy? Tek di camera offa mi. A who when tell mi seh Caitlyn a mek roast chicken? A how she know dat? Mi seh di one William can chat, yuh see, man. Having or going? Going. Going. Choose Aki's, Aki's. Oh, we can go get ice cream after this, please. No, mi want Hershey's. Mi nah no Hershey's. Alright. Jah Crow. But a who a murder Sister Butcher? That alarm that cannot snooze other people. Snooze. Yeah. Jamaicans. Snooze! Shut up! All right, all right. Hey! It's all right, see if I nuh cook yuh tonight. With my friend Blood Pop. A bad word she just cuss? No, a blood pop she seh. Den a mek di cameraman a zoom in so. That cameraman is very personal. Den a really Ganzi she work on di people dem performance. She look sad. Yes, we need love. She draw down and look a likkle maga though. Ah, true. Nuh mek no man stress yuh out, mi love. Her skin clean same way. Pull me close. Yes. Lord, mi sis, mi case and start di song, massa, 'cause a refreshments after this. I'm hungry, I kill me. Go in it, girl. Likkle small hors d'oeuvres dem wid dem so. Yeah. Tek out di earpiece. It a hold yuh back. Hungry, I kill me. Woo! Wow, one thing weh she can hold, I know what you mean. I read something, man. Yeah, girl. Yeah. She gwaan good. She nuh gwaan bad. Tony Scott. How that? I want film director. Oh, mi a go a bathroom, yuh come? All right, mi will do that, yes.